Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kepada kita kesehatan juga kesempatan sehingga nantinya kita masih dapat berhadir di acara rutinan kajian hari Ahad, yang mana nanti kajian kita itu akan diisi oleh Al-Ustaz Habibi LC ya, dan Tutu Bijo Pirajo. Jadi beliau sekarang sedang dalam perjalanan. Bapak Ibu, selawat dan salam semoga tetap tercurah selalu kita bacakan kepada Rasulullah SAW. Berupa doa singkat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga selawat yang kita bacakan tiap harinya menjadi asbab Rasulullah SAW memberikan kepada kita syafaat di hari akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu dalam pengajian semata berjamaah insyaallah dalam Allah Subhanahu wa taala. Adapun tuntutan acara kita seperti biasanya, nanti sebelum kajian dimulai kita ada pembacaan hafalan dari santri kita. Juga setelah itu baru kita mengirimkan doa kepada orang tua kita, kepada kakek kita. Nah, bagi orang Bapak Ibu yang ingin juga dibacakan doa kepada sahabat atau kerabat, orang tua atau kakek neneknya, silakan mengisi list nama di grup WA. Ya udah, langsung saja ke acara yang pertama, pembacaan ayat Al-Quran oleh santri kita, yaitu Syifa Rahmi sebagai pembaca Al-Quran, pembaca hafalan dan Hanaya Haira sebagai terjemahannya. Kepada murid kita tersebut waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Shadaqallahul azim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Terjemahan surah Al-Baqarah ayat 285 sampai 286. Rasul Muhammad beriman kepada apa yang diturunkan kepadanya Al-Quran dari Tuhannya. Demikian pula orang-orang yang beriman.
Semua beriman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, dan rasul-rasulnya. Mereka berkata, kami tidak membeda-bedakan seorang pun dari rasul-rasulnya. Dan mereka berkata, kami dengar dan kami taat. Ampunilah kami ya Tuhan kami, ampunilah kami ya Tuhan kami, dan kepadamu tempat kami kembali. Allah tidak membebani seorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Dia mendapatkan pahala dari kebajikan yang dikerjakannya, dan dia mendapatkan siksa dari kejahatan yang diperbuatnya. Mereka berdoa, ya Tuhan kami, janganlah Engkau hukum kami jika kami lupa atau tidak melakukan kesalahan. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau bebani kami dengan beban yang berat sebagaimana Engkau bebankan kepada orang-orang yang sebelum kami. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau pikulkan kepada kami apa yang tidak sanggup kami memikulnya. Maafkanlah kami, ampunilah kami, dan rahmatilah kami. Engkaulah pelindung kami, maka tolonglah kami menghadapi orang-orang kafir. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada pelajaran tersebut. Semoga menjadi rahmat semoga amin amin ya rabbal alamin. Astagfirullahaladzim wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Astagfirullahaladzim wa la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim wa la ilaha illallah. Ayyuhal hadirun bil fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Kemudian insyaallah إلى حضرة النبي المصطفى الكريم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ولكافة الأنبياء والمرسلين والمجاهدين في سبيل الله رب العالمين ولكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها ونقص خصوصا يا الله إلى أرواح والدينا المذكور تثمين درب سمسل بنيان ميمونة إسماعيل الأربن رسل يعقوب بن يعقوب نمر بنت زين آدم مهيود رسلها نشأ الهرني دارا سيما أرد بن دمين رسل بن عبد الله زينب بنت كياني نتراتي آدم حامد روانا معا مريما سماوي جمور ربيا حسنا سنسواني وجوانا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. سبحانك اللهم لا إله إلا أنت إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه في هذا المحل من سورة الفاتحة وما هللناه من لا إله إلا الله هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ولكافة الأنبياء والمرسلين والمجاهدين في سبيل الله رب العالمين ولكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ونخص خصوصا يا الله بلغ ثواب ما قرأناه في هذا المحل من سورة الفاتحة وما هللناه من لا إله إلا الله هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى أرواح والدينا المذكور يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واجعل الجنة مثواهم. اللهم إن كانوا محسنين فزدهم في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فاغفر لهم يا الله إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا غفور رحيم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على جميع أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم استجب دعانا يا الله استجب دعانا واقض كل حاجاتنا ببركة الفاتحة وببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة لا إله إلا الله. اللهم أنزل الرحمة والصحة والسلامة على هذه الجماعة جماعهم تحفظ جوانا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين بفضلك يا الله آمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sebagaimana tadi kita bilang di awal bahwasanya akan mengisi pengajian kita pada kajian hari Ahad ini yaitu Al-Ustaz Habib LC dan Pak Mubizo Dirajal. Alhamdulillah juga beliau sudah hadir bersama kita. Langsung saja kepada beliau bertempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, rabbul haqqil mubin alladzi khalaqas samawati wal ard wa huwas samiul alim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ucapkan alhamdulillah pada sore ini kita diizinkan Allah Subhanahu wa taala untuk duduk, untuk melapangkan waktu duduk di majelis, insyaallah namanya majelis ilmu. Kemudian salawat dan salam untuk teladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba, dah terang ah? Lembek ni ya. Sehat pada tua. Alhamdulillah. Ibu lagi sehat sadunya. Majlis kita ni kita namakan dengan majlis ilmu. Majlis ilmu itu keutamaannya banyak, keutamaan majlis ilmu. Di antara keutamaan majelis ilmu itu duduk di majelis ini berarti Allah sedang mempermudah jalan kita menuju surga. Man salak, dalam hadis Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Orang yang menempuh satu jalan, yaltamisu fihi ilman, di jalan yang dia tempuh itu dia mendapatkan ilmu, maka berarti jalan itu jalan yang Allah mudahkan untuknya menuju surga. Do jalan awak tempuh awak di situ bersobok awak je ilmu. Awak jalan awak kan kakak sehari ko. Nan sanjoko awak kemari jalan. Di jalan awak di sikoko Allah beri kita bersobok awak je ilmu. Maka itu sama saja dengan Allah sedang mempermudah jalan kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena surga Allah itu bertingkat-tingkat sebagaimana kita sampaikan, dan di antara orang yang Allah beri tingkatan tertinggi di surga itu adalah orang yang mendapatkan ilmu. Jadi ilmu itu sesuatu yang penting yang wajib kita ketahui. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimat. Belajar agama, menambah ilmu itu hukumnya wajib untuk seorang mukmin laki-laki, muslim laki-laki ataupun muslim. Jadi belajar agama ko wajib. Ilmu ko, jo ilmu itulah kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jo ilmu itulah kita mengerjakan segala perintah Allah. Ilmu ko nya beda macam-macam. Ndak seluruh awak ko lo harus sama ilmu awak. Ndak. Orang nan basawah,
nanam padi, sawahnya gadang, atau orang tuh harus tahu ilmu tentang fikih mengeluarkan zakat padinya. Awak indak ke sawah, indak pandai lo para, indak lo punya para, indak lo indak tahu fikih mengeluarkan zakat padi doh. Orang menggalih ke pasar, galihnya banyak, melimpah-limpah. Orang tuh harus tahu lo ukuran fikih zakat perniagaan, zakat perdagangannya. Awak menggalih indak dan kali zakatkan, indak lo aduh, indak lo indak tahu tentang fikih zakat perdagangan tu. Jadi setiap awak kau indak harus lo ilmu itu sama, indak harus lo ilmu sama. Awak nalah kena wajib solat wah, kau harus tahu rukun sembahyang, anan batan sembahyang harus tahu. Cuma cucu nang ketek di rumah tu nanalun ditasuruh untuk sembahyang lain, indak baalonnya indak tahu tentang fikih sembahyang. Mau itu sadonya kamu. Begitu juga zakat, zakat mal, zakat harta. Kalau ndak dulu harta yang kita zakatkan, ndak baalo, ndak tahu tentang fikih zakat mal. Tapi kalau harta awak cukup senisab, cukup harta kita untuk kita zakatkan, harus tahu bila zakat kau dikeluarkan untuk siasa zakat kau harus jagiakan supaya jangan sampai awak tu beramal tapi tidak pakai ilmu. Sama juga sementara orang puasa masuk harus berilmu lah awak tentang fikih puasa supaya puasa tidak sama atau puasa tahun patang tahun besok dah ditambah ilmunya kini supaya puasa besok tu lebih berkualitas daripada puasa nan amud itu tarikh. Ilmu ku ada nan wajib dipelajari, fardu ain namanya, ada lo nan fardu kifayah. Fardu ain nan solat kan dewa wajib tuh. Jadi mengetahui tentang ilmu salat, ilmu baudu, ilmu membatalkan salat. Kalau tidak doa iya juga cara mengganti, baca tayamum. Kalau tidak tahu tagak baca sembahyang dua. Kalau sedang musafir baca menjamak salat. Itu harus tahu tuh. Sebab salat tuh hukumnya kau fardu ain. Maka mempelajari ilmu tentang salat semua itu juga fardu. Kayak dulu ilmu kau yang fardu kifayah. Tidak harus lo seluruh awak yang disuruh kau tahu dong. Misalnya cara memandikan jenazah, cara mengafaninya, cara mensucikannya dari hadas, cara membersihkannya, segalanya itu harus lo tahu sedolah awak. Tidak fardu kifayah lah tahu beberapa orang di kampung tu lah gugur kewajiban yang lain. Ada lo ilmu kau yang haram dipelajari, ilmu itu ilmu maling, ilmu mencopet, ilmu santet, ilmu itu haram dipelajari. Ada waktunya haram, mau kini kau hukumnya mempelajari itu haram. Tapi kalau sekampung tu tukang santet, sesadonya. Apa hukumnya mempelajari ilmu itu? Tak suruh lo mempelajari ilmu itu, bukan untuk mencubur ke orang, tapi untuk menjaga diri supaya nak secopet sesabalik itu Maka mempelajari ilmu copet itu wajib belum, bukan untuk mencopet orang, tapi supaya jangan kena copet. Artinya setiap ilmu berbeda-beda hukumnya untuk setiap keadaan. Tidak sama hukumnya dong. Jadi ilmu itu penting. Iko maaf bagi contoh. Karena bagi contoh kok guru kami mantu bagi contoh dulu di sekolah. Awak wow misalnya. Kalau pakai TV kok gak pak tidak bebas wow misalnya. Wow itu kalau dijileknya galih awak atau dijileknya piring awak, baca cara membersihkan. Jaga jo tanah sekali, jo air 7 kali atau 7 kali di antara dari 7 itu salah satunya jo tanah. Kalau dijilek-jileknya. Tapi dia kamu boleh lo berburu pakai wawo. Ada rusuk, ada kelinci, ada alah ketek-ketek, ada kancil misalnya. Awak ni mau makan itu, boleh anda awak berburu pakai
Wow. Kalau awak mengajar itu tidak terkajai dah awak. Kelinci itu berlari atau kancil itu berlari. Kalau wow disuruh ngajar, dapat dia. Boleh tak awak baca bismillah melepihan wow itu lalu dikajarnya kelinci itu. Halal tak kelinci itu makan? Halal. Dengan syarat ketika melepihannya awak bersebut nama Allah. Kalau awak mengajar kelinci tinggal awak jauh. Apalagi nenek-nenek ngajar kelinci tak dapat dah. Di Jawa awak mengajar je dibaca bismillah dilapiah suruhnya mengajar. Beko dibawanya ke awak balik. Hendak perlu disama. Jadi basuh lo kelinci tu je tanah. Balu kamu makan aku. Jadi basuh lo kancil tu je tanah. Bako berbedanya. Cako digigit, dijilek. Wow. Basuh je tanah. Iko kelinci dicakonya je giginya kan iluanan hendak. Baca caranya. Sementara binatang ko halal untuk dimakan. Ana membuat beda. Dan membuat beda wawaunya. Cik wawaunya wawaw terlatih punya ilmu. Cik wawaunya wawaw kampung biasa saja. Jadi dari segi wawaw, cik berilmu, cik indak hukum dan malakeknya maaf itu berbeda. Kalau di satu mazhab campak asin dan luko-luko. Di mazhab yang lain kuliinya sadonyo. Di mazhab yang lain ndak baadoh. Sama sareng mazhab tu awak akan menyalahkan. Sado mazhab tu ulama-ulama yang berfatwa sadonyo. Ai membuatnya beda antara wawaw yang iko, yo yang iko. Ai membuat beda hukumnya. Ilmunya, kepandaiannya. Cik dianggap terlatih. Cik wawaw biasa saja. Itu dari segi dunia. Kau kan fikih ya baca tak? Dari segi dunia perwawawan. Itu berbeda ternyata hukumnya jika wawaw itu wawaw terlatih dengan yang biasa. Tangke derajatnya segini. Apalagi awak orang beriman. Awak nak bagi contoh itu dah. Cuma apalagi awak orang yang beriman. Apakah sama awak orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Ana membuat beda. Orang yang berilmu tu Allah tinggikan dia beberapa derajat dibanding orang yang awak sesama puasa, jumlah puasa awak sesama 30 hari. Jam sahur awak sama, jam berbuka awak sama. Apakah sama kadang pahala puasa awak? Bako beda-beda. Jamnya sama. Awak sama puasa sama sembahyang. Sembahyang awak sama 5 kali. Sembahyang tarawih awak sama jumlah rakaatnya. Jumlah puasa awak sama. Jumlah jam menahan sahur lah awak sama. Jam berbuka awak sama. Ai membuat berbeda nilai puasa orang tu. Puasa orang yang berilmu lebih tinggi nilainya daripada usaha orang yang tak berilmu. Mantun. Ilmu itulah yang membuat berbeda-beda. Semua juga membaca Al-Quran Pak. Mengaji kau adonan lancar, adonan putih-putih, adonan tabalik-balik huruf. Huruf fa joka lah samusen, huruf sad jodat lah samusen. Panjang 3 kali, panjang 5 kali samusen. Ada orang yang setiap hurufnya berikan haknya, nya keluarkan huruf tu di makhrajnya yang betul. Samakah pahala orang tu? Beda. Ana membuat beda. Surang mengaji jo ilmu, surang mengaji kurang ilmu. Jadi itu banalah pentingnya ilmu. Lah sepakat ilmu itu penting tuh ha? Alah sepakat. Atau ada nama bantah silahkan. Nah, lalu apa yang perlu disampaikan dari kajian ini? Bahkan untuk mengenal Allah saja harus berilmu. Fa'lam annahu la ilaha illa, dan berilmulah kamu bahwa sesungguhnya tiada ilah selain Allah. Untuk mengenal Allah pun harus berilmu. Makanya Allah tu suka sediakan sedikit waktu untuk menambah ilmu, itu meninggikan derajat. Ini kan waktu santai sebenarnya. Cakap pagi kan lah ke para, cakap pagi kan lah ke pasar, cakap pagi kan lah ke balai, lah ke dapur, kan panik siang cakap.
Sawananya rancak segini kok duduk saya di rumah. Istirahat. Cuma biarlah awak ndak istirahat, payu ndak ngakaji. Allah suka disediakan waktu untuk menambah ilmu tu. Itu Allah sukai. Itu Allah sukai. Makanya yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang yang beriman di antara kamu, dan juga Allah mengangkat derajat orang yang berilmu beberapa derajat. Itu ilmu. Itu pentingnya ilmu. Sama saja, mau ilmu dunia, mau ilmu akhirat, asal orang yang berilmu beruntung. Lagi cik Nabi, man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Orang yang ingin mengajar dunia, maka dapatkanlah dunia itu dengan ilmu. Orang yang ingin mengejar akhirat, maka dapatkanlah akhirat itu dengan ilmu. Jadi ilmu ko, duduk di majelis ilmu ko ndak boleh bosan-bosan. Ndak boleh kita panik-panik. Ya, kalau hadisnya lah cok dibaca. Duduk sewa di majelis ilmu ko, paham awak, indak paham awak, setengah paham awak membawa pulang. Ngerti awak bawa pulang. Setengah ngerti awak jauh pulang. Indak mengerti awak bawa jauh pulang. Pokoknya membawa pulang. Yang bawa pulang, qumu maghfuran lakum. Kata Allah, kata dalam hadis katakan orang yang duduk di majelis ilmu, siapapun mereka, paham tak pahamnya, ketika bubar dari majelis ilmu, berdirilah kalian dan dosa kalian telah diampuni oleh Allah Subhanahu. Amin. Paham tak paham, menyambung tak menyambung, tak ngerti kaji ustaz tu. Tak ngerti, biarlah tak ngerti, tapi keluar dari pintu tu dosa dah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu keutamaan kita duduk di majelis ilmu. Nah, ilmu agama awak aku perlu diingatkan, sumber daripada agama awak Islam sumbernya ada empat yang disepakati ulama. Sumber yang kini yang jadi topik pengajian kini adalah sumber ilmu dari ma agama awak diambil. Ada empat hal awak boleh menyawak agama awak dari nanampe ko saja. Yo, agama awak, ilmu agama awak kalau ingin ditambah, tambahnya dari ampe iko saja. Dari ampe iko saja. Yang pertama apa tu sumber awak beragama, sampai awak belajar ilmu, jaleh tu jaleh pertama Al-Qur'an. Al-Qur'an iko sumber utama awak. Kalau ndak pakai Al-Quran, awak ndak berilmu dulu. Makanya ayat yang pertama turun, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allamal insan malam. Itulah, bacalah Al-Quran, bacalah Iqra bismi rabbikal, bacalah Al-Quran itu dengan nama Tuhanmu yang mulia. 'Allamal insana malam. Bacalah Al-Quran karena Al-Quran itu mengajarkanmu dari yang sebelumnya kamu tidak tahu. Dengan adanya Al-Quran kamu tak tahu. Dengan adanya Al-Quran itu kamu tahu, maksudnya tahunya belum tahu setelah Al-Quran itu dibaca. Kalau di Bali itu diletak-letak, saya tidak tahu ibu tu. Tapi bacalah Al-Quran itu, dengan Al-Quran itu nan banyak dari awak tidak tahu menjadi tak. Dulu sahabat tu sama lo jawab, sebelum turun Al-Quran tu dia tidak bisa tahu tu. Sebelum Al-Quran ko turun, sahabat pun tidak tahu nama mana nelok, nama mana buruk. Sebelum Islam kau datang, sebelum Al-Quran kau turun, tak tahu lu. Saking tak tahunya, anaknya pedusinya bunuh sini. Nyukup buah sini. Saking tak tahunya, istrinya sedang dalam keadaan haid, nyo datang je tu. Gitu. Saking tak tahunya. Sudah pisah, kini gua perempuan besoknya langsung nikah langsung. Tak doge masuk iddah, masuk membersihkan rahimnya, tak tahu gitu.
lah samo sih di bahasa Arab tu jahiliyah mau diurang kini yang nandak jauh nan Jawa dari Islam. Lalu datang Islam, ditunjuknya di Islam cik. Jangan ndak halal perempuan tu sampai dia 3 kali suci baru dinikahi, dah masuk iddahnya. Sehingga berasiah ditunjukkan cara mandi, cara berwudu. Sehingga apa? Sehingga ketika Islam tu datang rancak. Tapi sebelum itu tidak tahu, bahkan Tuhan sendiri tidak tahu nyobali nyobiak batu gadang di paik-paiknya surang, ini nama maik surang wah. Setelah itu nyelataan itu nyesembah. Ada kayu di paik-paiknya, di paik-paiknya nyelataan ditampil yang tinggi, nyesembah. Kama panganna orang. Tapi setelah turun Al-Quran dia tahu di Al-Quran bahwa yang kita sembah itu adalah Allah. Tinggalkan sesembahan selain Allah. Yang membuat manusia aku berbeda dulu tuh ketika turun jadi sumber awak bagamu pun menjelaskan sepakat awak namanya Ar-Rahman 'allamal Qur'an alaihi khalaqal insan 'allamahul bayan. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Allah yang Maha Rahman itulah yang mengajarkan Allah yang turunkan Al-Qur'an, Allah pula yang ajarkan Allamahul bayan. Al-Quran pula yang mengajarkan seni berbicara. Sehingga dengan seni berbicara para da'i, para ustadz, para alim kita, mereka mengajarkan Al-Quran itu dengan seni mereka berbicara. Kau mengecek ini kau namanya bayan. Mengecek ini kau namanya bayan. Allamahul bayan. Allah yang mengajarkan cara menyampaikan. Sehingga dengan rancak penyampaian guru, rancak penyampaian ustadz, paham bahwa isi Al-Quran. Jadi Al-Quran sudah diturunkan, diajarkan, dan tidak ada Al-Quran dipersulit. Apa soal Al-Quran? Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri hal min mudzakir. Sungguh Al-Quran itu telah kami permudah untuk diingat. Al-Quran itu sudah mudah untuk kami pelajari. Kalau di luar Islam ya Bu, kalau di luar Islam nan paham isi Bibel tuh, yo pendeta di gereja itu, nan pandai baca, nan jemaatnya, tak pandai baca. Di Hindu nan pandai membaca kitab Weda tuh, yo, namanya kalau di Hindu itu tuh, kalau nan jemaatnya tidak pandai baca. Tidak ada orang Kristen tu nan apa satu ayat pun dari kitab Bibel tu. Tidak apa kan? Beda juga agama yang Islam. Ustadznya pandai mengaji, jamaahnya lah biasa tiang loh pada ustadz mengaji. Itu kenapa? Karena Allah katakan walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri hal min mudzakir. Al-Qur'an ini sudah kami permudah. Kami mudahkan. Ikan Al-Quran itu tidak bahasa awak, bahasa ibu Al-Quran itu. Pak kalau lancar selidah ibu macam. Mengaji cucu awak tidak cari Al-Quran, tahu taraso saja di lidah kau. Namanan salah. Awak sedang kok melipet kain, kok mangah cucu mengaji. Tak sangkut saya di lidah panjang tu kecewa. Tasdid Cinan tu kecil. Iya betul. Padahal kan tidak bahasa ibu. Kan bahasa Arab. Kok bisa? Karena Al-Quran itu Allah mudahkan. Allah mudahkan. Sudah Allah mudahkan untuk dibaca, dimudahkan untuk dipelajari. Dibanyakkan oleh Allah majlis-majlis seperti itu supaya ibu bisa belajar Al-Quran. Supaya apa? Supaya ibu bisa mengambil sumber agama kau langsung ke sumbernya, yaitunya itu sumber yang pertama. Sumber kedua di agama kau untuk belajar Islam itu, untuk belajar agama itu namanya sunnah.
namanya sunnah. Sunnah ko apa maksudnya tuh? Sunnah ko diantaranya adalah hadis. Apa tuh hadis? Ma'udhifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam min aqwalin wa af'alin wa taqririn. Itu yang hadis. Itu hadis. Hadis itu adalah apapun yang disandarkan kepada Nabi Muhammad, baik perkataan Nabi atau perbuatan Nabi atau ketetapan Nabi atau sifat-sifat Nabi atau diamnya Nabi, tapi disandarkan ke Nabi Muhammad, itu sumber di agama awak. Mengecek Nabi itulah jadi sabda, hadis namanya. Atau Nabi tidak ngecek tapi Nabi mengarajuan, itulah jadi sumber agama, itulah bisa lo ditiru. Atau Nabi tidak mengarajuan, nampak di Nabi orang lain mengarajuan, Nabi diam saja, itulah bisa lo ditiru. Itu namanya ketetapan Nabi. Ada sifat-sifat Nabi, itulah bagian daripada agama. Diam Nabi, itulah jadi bagian daripada pelajaran agama. Dia cakap Al-Quran, kemudian hadis. Itu sumber agama. Hadis ko banyak menerangkan Al-Quran. Kalau di Al-Quran sepotong, hadis ko lah namanya menjalihan. Al-Quran cuma menyuruh salat, aqimus salah wa atuz zakah, kerjakan salat, bayarkan zakat. Al-Quran cuma nyuruh biasa kerja sembahyang, bayar. Barangkali jumlah sembahyang tak ada dalam Al-Quran. Boleh balik Al-Quran tu tak ada disebut Al-Quran solat tu 5 waktu. Tak ada ayat yang ngecek solat tu 5 waktu loh. Awak tahu solat tu 5 waktu dari? Nan 5 waktu nan subuh 2, zuhur ampe, asar ampe, maghrib 3, isya ampe. Itu tak ada dalam Al-Quran tu. Ada di Al-Quran ayat ngecek solat subuh 2 nak. Sembilan maghrib 3. Dari mana tahu? Dari hadis. Dari Jadi ada dulu orang ambo memacik kalau Quran saja, ambo dak tagak di hadis loh. Dak bisanya beragamu. Dak bisanya beragamu loh. Ada dulu namanya kelompok orang pun namanya ingkar sunnah. Kenapa ibu dengan ingkar sunnah? Kami pacik Al-Quran cik saja. Hadis ko indak. Al-Quran dari Allah, itu nak kami pacik ceknya. Itu sendiri pacik cek tak cukup dah. Harus pakai, karena banyak keterangannya di Al-Quran nyuruh bayar zakat saja. Tapi kalau ameh bara zakat, bara ameh baru keluar zakatnya. Bareh atau gandum lah baranya baru keluar zakatnya. Hasil sawah baranya baru dikeluarkan zakatnya. Itu nak do dia apa tu? Itu ada keterangannya di Al-Quran jo hadis kuah itu sumber cukup Al-Quran jo sunnah saja bu? Tidak. Sadang Al-Quran jo sunnah untuk belajar kamu. Dulu kadang masalahku tidak ada dalam Al-Quran, tidak dulu di hadis, tidak ada di Al-Quran, tidak ada di hadis. Di mana apa cari tahu deh? Sunnah tu yang hadis, Al-Quran sunnah. Tak ada. Tu di mana lagi? Awak cari namanya yang ketiga hukumnya namanya ijma. Ijma. Ijma tu kesepakatan. Kesepakatan siapa? Kesepakatan ibu-ibu. Kesepakatan ulama. Ada ibu dah sepakat tu. Kesepakatan ulama. Ulamanya di ayat tak ada, di hadis tak ada. Lalu ulama bersepakat. Kalau bersepakat ulama lah boleh. Misalnya di Makkah itu, di Makkah tu tawaf kalau tidak taluk ibu tawaf pakai unda metik, di lantai atas tu. Cari di ayat. Ada ndak ayat membolehkan tawaf pakai unda metik? Tak ada orang. Cari di hadis, ada hadis yang membolehkan pakai unda metik? Indah je doh. Bagaimana boleh? Ulama lah sepakat. Basuh unda metik boleh dipakai tawaf pengganti kursi roda. Pengganti zaman dulu Nabi tawaf pakai untu. Kalau untu lo ibu bawa kata tempat tawaf tu
Tersipak orang beko, tak gaduh orang beko. Makanya diganti jo onda. Jadi bu kecil anda awak harus beramal sesuai Al-Quran dan Sunnah. Kalau tidak ada di Al-Quran dan Sunnah tidak bisa. Itu Pak Alucar. Ijma itu kesepakatan ulama. Kalau ulama sepakat tidak ada surang pun dan sumber wala setelah itu Al-Quran, Sunnah, Ijma. Cek lain namanya qiyas. Yo. Atau qiyas. Qiyas itu mencari padanan dan samu. Ada enggak di Al-Quran larangan memakai narkoba? Ada enggak di hadis larangan memakai narkoba? Itu boleh narkoba aku dipakai? Bapak enggak? Ini lama. Lama. Bapak ada ayat narkoba melarang memakai narkoba, Bu? Oh, Bu. Ada ayat melarang memakai narkoba. Pakai sabu-sabu, pakai heroin. Ada ayatnya. Tidak, hadis ada lo melarang. Tidak ada lo doh. Tuh pakai belah nah. Si ayat tidak ada melarang. Hadis tidak ada melarang. Pemerintah yang melarang. Nah, kalau di dunia ini pemerintah apa kok Pak? Pemerintah dilarang. Itu di Al-Quran lain yang melarang. Nanti dilarang Al-Quran minum khamar. Tuh ada ayatnya tuh. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalis syaiton. Sesungguhnya mengundi nasib dengan anak panah, minum khamar, berjudi, itu termasuk perbuatan setan. Minum khamar nan dilarang, bukan pakai sabu-sabu. Cuma khamar kok kalau diminum hilang akal. Sabu-sabu kok kalau diisok hilang lo akal. Karena khamar dilarang karena menghilangkan pikiran, akal awak. Sabu-sabu kok juga menghilangkan akal, meskipun tidak ada dalam ayat, tidak ada dalam hadis, tidak ada dalam ijma, tapi karena mudaratnya sama, maka berdasarkan qiyas, maka sabu-sabu itu haram. Dari mana tahu? Tetap balikkan pada Al-Quran dan itu yang ampe itu Bu, itu yang disepakati sumber agama awak. Sumber ibu belajar agama ampe itu Bu. Boleh ibu belajar agama jo perasaan ustaz. Ayat nak dolo, hadis nak dolo, ijma nak dolo, qiyas nak dolo, cuma jo perasaan ustaz. Kalau orang beraso-raso Bu, coba boleh. Ibu bertanya kamu jawab Ustaz, rasul-rasulnya itu boleh Bu kerajaan. Di ayat nak dulu kemuliaan, di hadis nak dulu, di ijma nak dulu, di qiyas nak dulu, tapi terasul di Ustaz aduh. Boleh ndak ibu beragama jasa sebagai rasul-rasul Ustaz? Sumber ampe tu. Kalau di luar itu jangan diambil agama di situ. Nyomo deku Bu ya, apa itu kaji awak. Jarak awak jo Nabi bara jarak jo kini kok. Dake kali mau balik habat. Kalau ibaratkan Nabi ko ibarat matuai ya Pak. Yo. Ibaratkan Nabi ko ibarat ilmu yang dibawa Nabi Muhammad itu ibarat matuai ya. Kalau kadake matuaya tu awak sawa jani hayanya itulah pasti itu. Dake matuaya tu dake lubuk tu bana awak sawa pasti warasiah itu. Tapi ayah tu keluar di lubuk ala belok-belok lo kamari, ala belok-belok lo kamari tiba di tangan awak. Jani aja ayahnya Bu. Lali mau balik abad mah Bu. Sejak Islam tu lah iya tu ala pindah-pindah lebih lo generasi meninggal lo Nabi
lah dibawa lo di sahabat lah meninggal lah dilanjut lo di tabiin lah meninggal lah dilanjut lo di tabiin lebih meninggal lo lah dilanjut lo di ulama setelahnya sampai jauh jarak awak kini kuah ala dakek kan mau balik abad. Kalau Sumarang Sawa sih ibu agama bu, ilmu agama. Sumarang Baraja so ilmu agama. Beko nan tambia de waktu aya nan. Kalau aya tu karuh ibu minum, sakit ibu. Sakit ibu. Nuna dijamin Nabi tidak sampai kini dah ustaz nang ceramah kini pun termasuk nang danga kini pun tidak ada dijamin Nabi batu arah. Nabi dan dijaminnya tidak punya kesalahan tentu orang yang hidup di zaman Nabi, kemudian tabiin, kemudian tabiut tabiin. Orang yang hidup 100 tahun di zaman Nabi, 200 tahun setelah Nabi meninggal, 300 tahun setelah Nabi meninggal, sahabat, tabiin, tabiut tabiin, itu orang yang dijamin di Nabi berhasil itu. Itu yang dijamin di Nabi berhasil. Di bawah tu ke bawah, makin kamari lek wa, tidak ada jaminan. Hati-hati dari ma wa ambil agama. Ambil ilmu agama itu dari orang yang sumbernya adalah Al-Quran, sumbernya adalah hadis, sumbernya adalah ijma', sumbernya adalah qiyas. Itu yang agama yang itu. Dari yang lain tu ndak karuh begitu. Agama aku jale-jale tarang-tarang saja. Nabi Muhammad itu dilempar jo batu karena kakinya badarah luka. Waktu perang Uhud karena lembing gerahamnya cabiak badarah patah gigi Nabi itu. Patah gigi Nabi. Karena ujung tombak Nabi itu memarnya. Nabi itu. Lalu ada ambo kamari ibu ingin baraja kambo nak. Biar pisau ke lah. Kon angin ibu tak tahan ibu di pisau tu. Kalau ada ibu baraja ke orang tua salah. Nabi sekane batu darah. Ini ambo majan ke ibu. Yo. Artinya po elok-elok mambiak sumber agama. Elok-elok jangan salah ambil sumber agama. Beko kecewa awak ngaji agama jo ternyata ndak ilmu agama yang kita pelajari. Kecewa ngaji agama jo tapi ternyata ndak ilmu agama yang awak pelajari. Nan dijamin Tuhan. Al-Quran tu lah jaleh. Al-Quran ko bukan ndak ada yang bisa merubah. Al-Quran diturunkan dari zaman dari Jibril itu kan Nabi Muhammad sampai kini mau dituju Al-Quran. Ndak ada satu huruf pun yang bisa merubah. Nan Al-Quran yang dibuka. Inna nazzalna al-Quran wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan Al-Quran dan kami yang menjaga Al-Quran. Kata Allah, kami yang turunkan dan kami yang berkumpul jin dan manusia. Jangan awak sasurau ke saya berkumpul jin dan manusia untuk menambah satu huruf di Al-Quran. Tidak akan bisa ya. Berkumpul jin dan manusia untuk mengurangi satu huruf di Al-Quran, tidak bisa mengurangi. Ana do di Al-Quran tu lah jalih sejak sampai balik abad nan lalu indak berubah-ubah. Maka kalau ada apa selang pendapat, ada apa tikai-tikai kembali kepada Al-Quran. Ke situ balik awak. Kalau hadis kunya pakai derajat-derajat lo. Hadis kunya punya tingkat-tingkat lo. Hadis yang kuat namanya hadis sahih. Ada lo di bawah tu hasan. Ada lo di bawah tu hasan li ghairihi. Ada lo di bawah tu dhaif. Itu sadonya hadis meskipun dhaif awak ambil jo. Meskipun hasan awak ambil jo. Meskipun kalau sahih tu lah pasti awak ada lo beko hadis ko nan palsu. Nyondak dari Nabi do, tapi bakecian itu dari punya hati-hati awak belajar kan. Nan kecewa mengamalkan hadis jo. Kecek datuk sumber agama Al-Quran cek hadis cek dapat dewa hadis langsung diamalkan. Tidak. Jangan-jangan hadis yang pelajari itu hadis palsu. Hadis palsu itu kalau masuk bulan Rajab, masuk bulan Sya'ban itunya banyak mana sebaran tu.
banyak mana sebaran ini dia pilih tidak ada masuk. Biasanya masuk tu dia masuk bulan ini kan Syaban betul malam ya. Dia masuk bulan Syaban tu banyak. Berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang membaca doa ini setiap masuk bulan Syaban, maka diampuni dosanya selama siapa yang membagikan pesan ini kan itu dapat itu tu, maka diampuni dosanya selama 80 tahun yang lalu. Itu dah hadis tu. Dah jaleh dak betul. Nah, kalau kabar hadis, ambil hadis tu yang kitab hadis tu 9 bu. Itu punya bertingkat-tingkat tu. Yang paling kuat namanya Sahih Bukhari. Di bawahnya tu berko Sahih Muslim. Di bawahnya berko kitab Muwatta Imam Malik. Di bawahnya berko banyak kitab-kitab tu. 9 kitab hadis tu. Hanya punya statusnya macam-macam. Artinya apa? Awak berjaga muka bu, nan jaleh-jaleh senlah, nan tarang-tarang senlah, nan patut-patut senlah, nan wajar-wajar senlah, nan normal-normal senlah. Ba awak dulu berjaga agama, ba guru awak majar itu senlah. Amalan nan lah jaleh-jaleh selah awak kerajaan. Kalau kau beribadah, awak ibadah nan jaleh-jaleh selah nan kawak. Awak ikuti. Nandak pernah awak danga assalamualaikum ikolok baru ke mendengar. Tanyoi dulu. Batanyo awak dulu sebelum di karajuan. Jangan ikut-ikutan. Karena nak awak ikut itu cuma Al-Quran dan Nabi lah jamin gua sampai balik lalu Nabi katakan taraktu fikum amraini. Aku tinggalkan untukmu 2 perkara. Ambo tinggalkan 2 urusan perkara. Fa in tamassaktum bihima lan tadullu abadan. Aku tinggalkan kepadamu 2 perkara saja. Pertama Al-Quran, yang kedua hadis. Selama kamu berpegang kepada Al-Quran dan hadis, kamu tidak akan pernah sesat selama-lamanya. Siapa menjamin bu? Di luar itu hati-hati. Di luar itu, ambo takut bu ibu. Bukan takut sayang bu ibu. Beko awak lah mengaji, waktu awak lah habis, awak lah latih, ternyata beko awak tujuan menambah ilmu, tetapi beko ilmu nak sampai awak pelajari itu tidak sampai ke kunci. Bukan berkah yang awak dapat, bukan rahmat yang awak dapat, tapi berang. Ini agama kau lah cukup bu. Ayat yang pertama turun apa cakap? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kalau yang terakhir turun apa ayat? Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Itu ayat terakhir turun tuh. Hari ini telah kusempurnakan untukmu agamamu, telah kucukupkan untukmu nikmatku, dan telah kuredoi Islam sebagai lah sempurna agamaku. Tidak ada ayat yang keturun lagi dong tambah-tambahnya, tidak ada lagi. Lah sempurna. Lah Allah cukupkan nikmatku lah cukup. Kalau kau ibu tambah berarti nan patang tu agamaku. Kalau ibu tambah ini berarti nan patang tu alun cukup. Kalau kau dimasuk-masuk aja nan baru berarti nan patang tu alun sempurna. Padahal agama kita telah sempurna. Nabi waktu Nabi Muhammad tu hidup sebagai Nabi itu 25 tahun. Hidup sebagai Nabi 23 tahun. 23 tahun. Kalau beliau hidup 63 tahun, tapi nan beliau hidup sebagai seorang Nabi 23 tahun. Salamu 23 tahun tu agama ku lah dijalihnya dan Nabi itu sadonyo. Nan agama ku selama 23 tahun tu lah dijalih ni Nabi sadonyo, sampai pakaro kasua, sampai pakaro salimui, sampai pakaro dalam WC, sampai matur negara, sampai ba awak balanjo, sampai ba memberasihan piring awak dijilek. Wow, sadonyo diajar ni Nabi awak. Sadonyo sampai ba awak rumah tanggo, ba cara mandi wajib, ba caronyo. Selalu itu sudah diajarkan. Kalau masih menduga wa ado jonan baru nan ka ditambahan ke dalam agama,
berarti awak menganggap Nabi Muhammad kok indak sempurna majana kamu. Paham ibu cara berpikir itu bu? Kalau ada ujian baru nan wa ambiya, awak masukan ke dalam agama awak, berarti awak telah menuduh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indak amanah dalam menyampaikan agama. Buktinya indak amanah, masih ada ujian cek-cek nanti. Nah itu tuduhan ibu. Berarti tidak percaya ke Rasul. Agama kau lah selesai bu. Awak kau tinggal mengamalkan mulai. Tinggal beraja tambah kaji wa amalkan. Dan ambillah ilmu itu dari ampe itu. Soalnya kalau sumber agama kau kalau bacona kalau beraja di Parabe dulu banyak sih. Beraja di dunia pun banyak dulu. Al-Quran, hadis, ijma, kias, ikon yang disepakati ulama. Tapi di luar itu masih ada aqwalus sahabah, perkataan sahabat bisa jadi ilmu. Af'alus sahabah, perbuatan sahabat bisa jadi ilmu. Ahlul Madinah, karajo orang di Madinah kalau zaman Nabi karajo orang zaman Madinah setelah Nabi meninggal bisa aja jadi ilmu. Ilmu kok banyak sumber, cuma yang disepakati nan ampe itu. Sepakat Bu? Dari situ mengambil sumber agama. Kalau di luar itu kuliah diambil, kuliah ditolak. Sama Ustaz, sama dia itu kan ada masuk doa-doa. Mana? Kalau doa lagi ke Allah hanya minta anda baru. Yo. Nah, kalau doa-doa baru-baru itu tidak masalah. Doa itu kan cara meminta sebenarnya. Nah, jadi artinya dari ampe wak belajar dan wak pelajari kini kuah jadikan itu sumber agama. Kalau ada orang bercerita agama tidak pakai ayatnya doh, tidak pakai hadisnya doh, tidak pakai ijma'nya doh, tidak pakai kiasnya doh, tapi cerita-cerita abu hambui sini dibawanya kawak, tidak masuk lo dia kawak doh. Kalau bahasa anak kini bu skip saja, skip. Tanya ibu cik. Iya bu. Kalau gini kok kan banyak orang ngecek bid'ah wah. Itu ada yang baik. Banyak orang ngecek bid'ah. Bid'ah tu sebab yo dan bid'ah tu bu yo. Nan urusan agama, urusan akidah, urusan syariat, yo nan bid'ah ko urusan agama, akidah akidah keyakinan lalu urusan syariat, fikih segala macamnya. Kalau ndak ada dalilnya, ndak ada petunjuk dari Nabi itu bid'ah. Itu Tapi kalau urusan muamalah ndak ada bersobok di zaman Nabi, muamalahku sesama manusia ndak ada bersobok di zaman Nabi, tapi ada di zaman kini, itu ndak bisa disebut bid'ah. Dulu di zaman Nabi kalau belanja tu bu, antam piti kalau pau bayi bawa pulang. Kalau zaman kini ibu belanja takan-takanan dia pe diantar orang ke rumah ibu bayi. Atau bukan lah ibu pakai pay letter namanya. Barangku lebih nan cicilan ku alun selesai lah. Boleh anda jual beli apa itu tu namanya hukum muamalah sesama manusia. Jika tidak ada di zaman Nabi itu tidak bisa kita hitung bid'ah. Kemudian pakai pakai kamera berkumpul di telapia sesama mereka kini kau jangan kecek lo kau kaji bid'ah. Kau tak ada zaman Nabi tu kau. Tapi kau urusan sesama manusia. Yang dihitung bid'ah itu adalah akidah, pakaro keyakinan, pakaro rukun iman, pakaro hubungan aja Allah, ditambah-tambahnya di orang baru itu kaji bid'ah. Asalaman sembahyang suruh kok bahas Ustaz. Sembahyang suruh kok indak bid'ah. Sembahyang suruh kok lah dua hadisnya sejak zaman Nabi. Namanya suruh nang baru-baru terang ada kini baru. Kalau dalam hadis Nabi disebutkan orang yang setelah subuh berjamaah lalu dia duduk berzikir, ya kan? Sampai terbit matahari nanti, lalu dia mengerjakan solat, maka dia mendapatkan pahala umrah. Hadisnya ada saja mau beli apa ini lalu bu. Cuma orang kini bagi namo solat itu namo salat sunat suruk, namunya nan baru. Tapi akar ajonya, yo. Nabi dulu lah do mengarajuan jadi itu kok bid'ah. Oh Nabi mengarajuan bu. Mungkin orang yang ngecek tidak ngarajuan tu alun basobok dengan hadisnya lain. Orang yang pakar ilmu. Hadisnya lain. Hadisnya lain. Cuma kalau nya kecek tidak ada Nabi ngarajuan mungkin hadisnya belum sampai ke orang tu.
Kalau lah sampai hadis itu ke orang tua kecilnya ado Nabi mengajarkan. Nya kadang ada dulu Nabi nak ngajarkan tapi Nabi menyuruh. Nah, hal-hal seperti itu banyak. Nah, sepakat awak mentun? Ini yo cik lai. Awak tadi sampai 6 kurang seperempat. Nah. Jadi di awal masuk Syakban kayo. Kan banyak keutamaan di bulan Syakban terdengar ada waktu Iyo itu disuruh awak banyak-banyak berpuasa. Kan itu tanya ente tadi tu. Lain dak hadis baru lo tu. Lain dak bid'ah lo tu. Nah, Nabi Muhammad ditemukan dalam hadis, ada bulan yang lebih banyak Nabi mengerjakan puasa di luar Ramadan adalah bulan Syakban. Nabi kalau sebulan puasa jadi sebulan penuh tuh. Nah, tapi di luar Ramadan Nabi yang lebih banyak berpuasa adalah bulan. Ada hadisnya tente. Makanya awak disuruh untuk memperbanyak puasa. Jadi hal-hal yang seperti itu perlu kita pelajari. Itu namanya ilmu. Itu namanya ilmu. Sumber ilmu itu saja. Kalau ada kaji Ustaz Datuk mode kas A misalnya, hadis naik dapat B, maka tinggalkan kaji Ustaz Datuk tu ikuti hadis. Tak bisa berkata guru kami mentun mengajar kalau ada hadis, ada kecek Ustaz Datuk, campaan kecek Ustaz Datuk tu ambil hadis. Karena itu yang paling tinggi. Ibu ya. Ada kecil ustaz iko belain kajinya jo ayat nak pelajari, jo hadis nak pelajari. Campaan kecil ustaz tu ambil Al-Quran jo hadis. Oh ustaz tu panjang jangguiknya, agak sepanjang sampai ke lantai jangguik. Ustaz tu pakai sorban agak segadang kubahmu saja sorbannya. Tapi berbeda yang dia sampaikan dengan Al-Quran dan hadis. Tinggalkan perkataannya, ambil Al-Quran jauh. Sampai situ kaji Bu. Kaji sengenek-sengeneknya Bu. Tapi lah ibu bawa kau pulang lah mujual sangat. Ayo tambah ijma, tambah qiyas. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama Bu, sama-sama. Sesudah pengajian kita pada hari Ahad bersama Ustaz Habibur Rahsi dan Dr. Habibur Rahim. Semoga dengan kesempatan Ustaz berkaitan dengan bermanfaat dunia akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih dan mengucapkan kepada Ustaz dan juga kepada Bapak Ibu sekalian. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Nasrullah wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.